Пӗлӳ те параҫҫӗ, ӗҫе вырнаҫма та пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗнче професси хатӗрлевӗн центрӗ уҫӑлчӗ. Ӑна Вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Центра камсене йышӑнаҫҫӗ тата унта мӗнле специальноҫ алла илме пулать? Кун пирки Екатерина Фомина сюжетӗнче. Приветствуем вас в ЦОП. Центрта пурне те хапӑл туса кӗтеҫҫӗ ҫамрӑксене те, пенси ҫулне ҫывхаракансене те. Кӑҫал кунта 4 пин ытла ҫынна пӗлӳ пама палӑртнӑ. Вӗренӳ программисене WorldSkills йӗркине пӑхӑнса паянхи кун ытларах хӑш професси специалисчӗсем кирлине шута илсе хатӗрленӗ. Центр республикӑри предприятисемпе тачӑ ҫыхӑну тытать. Хальлӗхе 11-шпе килӗшӳ тунӑ. Кунта пулас ӗҫ вырӑнне тупма пулать. Пулас ӗҫ вырӑнне кӑна мар, кампа пӗрле ӗҫлессине суйласа илме май парать. Ҫавӑнпа та, паллах, педагог университечӗн питӗ пысӑк сӑлтав паян пӗр ҫакӑнта пулма. Мӗн парать-ха педагог университетне? Чи малтанах ӗнтӗ шкулта вӗренекен, аслӑ класра вӗренекен шкул ачисемпе педагогика класӗнче, класӗсенче пӗрле ӗҫлеме, пӗрле профессине суйласа илме май парать. Ҫав шутрах ӗнтӗ пире савӑнтарать ҫакӑнта пирӗн педагогика университетне малалла аталантарас енӗпе ҫитӗнӳсем тума ҫак платформа ҫинче тума пулать. Сӑмахран, эпир кӑҫал палӑртатпӑр хамӑр университетра лабораторисем уҫма, ҫав шутрах ӗнтӗ технопарк уҫма тӗллев лартнӑ. Пирӗн профессорсем, пирӗн чаплӑ вӗрентекенсем, паллах, пултаруллӑ, анчах та ҫӗнӗ технологисене алла илме вӗсене йывӑр. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ технологисене алла илесси, цифрӑсемпе усӑ курма пултарасси, паллах, ҫак платформӑра нумай килет, эп шанатӑп, пӗрле ӗҫлесси усӑ паратех тесе. Центра хута яма федераци бюджетӗнчен 20 миллион, республика хыснинчен 200 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Мӗн кирлипе йӑлтах тивӗҫтернӗ. Мультимеди, тӗлпулусем, лекцисем вуламалли пӳлӗмсем йӗркеленӗ. Раҫҫей Президенчӗн указӗпе 2024 ҫул тӗлне ҫӗршывра ҫакнашкал 100 центр уҫмалла. Ҫӗнӗ Шупашкарти шучӗпе 38-мӗш пулчӗ, республикӑра вара пӗрремӗш. Паянхи пурнӑҫ питӗ хӑвӑрт ылмашӑнать, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологисем кӗрсе пыраҫҫӗ ӗнтӗ, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ профессисем кирлӗ предприятисем валли. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек центр ӗҫлени пире ҫак ӗҫе питӗ пултаруллӑ, питӗ хӑвӑрт йӗркелесе пыма май парӗ. Центрта шкул ачисене те йышӑнаҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсем виҫӗ енӗпе пӗлӳ илееҫҫӗ. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫлениччен ҫак списока анлӑлатма палӑртнӑ. Ӑна йӗркеленӗ чухне предприятисен тата ачасен кӑмӑлне шута илӗпӗр, терӗ вӗренӳ министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Дмитрий Захаров. 2024 ҫулта ҫакӑн пек центр Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче те хута ямалла. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх Чӑваш Ен регионта икӗ центр уҫма ирӗк илнӗ 15 субъект шутне кӗнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Анна Давыдова, Игорь Ульянов.